Naimbaga bigat, aldaw, malam, ken review amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayo, dito'y programa tayo naimbaga damag. Naimbaga damag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawan. Ni Apo Jesus, tagbendisyon, itin tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Awisan kayo kakabsat, akan tayon tayo dito nga imno, ti ayat inka bilangan. Duti pa nagbiag mo madanagan ka, keta panunot riribuken na ka, lagi pemti para borjos inted na, adu nga ayat impay naken ka. Di ayat na kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na kabilangin, dakala dumunain kakitain. Nunadagsen unay day taawit mo, nabanto ti karga binaklay mo. Lagi pemayat nakit mapukaw to, day tanda ket raksak sumukat to. Di ayat nain kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat nain kabilangin, dakela dumunain kakitain. No dagiti gayem mo na baknang da, panunutem ka rin ni Kristo ken ka, lagi pemayat na maliwliwa ka, ijay langit ko kwawan servinam. Di ayat na kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat na kabilangin, dakela dumunain kakitain. Gapunaan ulit daang motsumken, di ka agdanag Diyosin katumaklin, lagi pemayat na kay di agsardeng, adaken ka ingat gunggunam dumteng. Di ayat nain kabilangin, Diyos dumunain kakitain. Di ayat nain kabilangin, dakela dumunain kakitain. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo, iti daytoy nga rabii kakabsat. Ket kablawak, dagiti amin nagkasangay, ken nagselebrar iti inda nga anibersaryo iti kalaysada. Ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon kada kayo amin kakabsat, iti daytoy nga oras. Ket kayat ko nga kablawan, dagiti amin kakadwa tayo, ditoy naimbagadamag nga madamang agbuybuya, iti daytoy nga rabii. Akas kuma kada Pastor Julio Sahagun, ken ni Ate Lourdes Rivera Vides, ni Leia Dalaya from Isabela, ni Ate Nerissa Zambrano Asamonte, ken ni Kabsat nga Redelisa Garo, ken ni Engineer Presi Ballesteros Baroga, ken ni Ate Elizabeth Ramos, ni Ate Mamelia Bautista Seridon dita Hong Kong, ni Manong Samuel Cajente, ken ni Feli Baybayan Tanora Soto kakabsat, ken ni Manang Rodora Reyno Balino, ken Lily Luis Bancure, ken ni Ate Violeta Velasco, ken uray pay kakabsat ni Ate Remedios
Villanueva, konsunhi ni Sister Ethel, ken uray pay kakabsat ni Marilyn Samson, ken ni Manang Malu Obispo, ken Nati Rabancho Adriano, Melinda Tabiando Carolino, ken uray pay ni Liza Ismael kakabsat, ken Joan Vergaño Ines, ken Lydia Blanche Faustino Valenzuela, ken ni Manuela Dagwasi, ken Rosita Lazar kakabsat, ken kada kayo amin ngagbuybuya kakabsat iti daytoy nga rabi dita Australia, ken dadumapay nga paset daytoy nga lubong madanunan iti naing bagadamag ni Apo Dios kumay tagbendisyon kada tayo amin iti daytoy nga aldaw iti Sabado wenno iti daytoy nga rabii kakabsat, ket ni Apo Dios kumay tagtultuloy ang mga ipaay iti nasayaat nga tiyempo kada tayo amin. Ket iti daytoy nga rabii kakabsat tinaimbag adamag ket masarakan iti surat ni San Lucas Kapitulo 10, versikulo 20 ken 5, aging gana iti 30 ken 7. Ket daytoy ti pakaistoryaan iti pangarig maipapan iti naimbag nga Samaritano. Kunana ditoy naimbag adamag Biblia, ti makder ti maysa a maestro ti lintag tapno suoten na ni Jesus. Maestro sinaludsod na. Anya ti masapol nga ramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Anya ti nailanad iti lintag kinuna ni Jesus. Anya iti panangawat mo. Ayatem ti Apo a Diyos mo, iti amin na pusom, iti amin na kararwam, iti amin na pigsam, ken ti amin a panunot mo. Ken ayatem ti karubam akas iti bagim. Insungbat ti maestro ti lintag. Husto ti insungbat mo, kinuna ni Jesus. Aramidom daytoy ket agbyag kanto. Ngem kaya ti maestro nga ikalintegan ti bagina, isut gapuna ang nagsaludsod manen ken Jesus. Siya sino ti karuba? Simumbat ni Jesus. Adamay sa tao ang nagapo di Jerusalem, ket sumalsalog amapan ni Jericho. Sinanab dagiti tulisan iti Jerusalem, ket inalada amin nga daken kuana agraman baduna. Kinabkabilda sa da pinanawan adandanin matay. Nairanamot as sumalsalog dayjay sadyay ti maysa apadi, idi makita na daydi lalaki, linisyan na, ket intuloy na tinagna. Simalugmot sadyay ti maysa a levita. Inasitgan na ti lalaki ket kinita na, linisyan na ket intuloy na tinagna. Ngem limabas met sadyay ti maysa Samaritano nga agbibiyahe. Idi makita na ti lalaki na asyan ken kuana. Inasitgan na ket sinapsapuan na dagiti sugat na iti lana ken arap sa nabinatbedan ida. Insakay na iti bukod na nga animal ket impan na ti maysa a pagdagdagusan anang tripatuan na ken kuana. Kabigatan na nangala iti dua nga pirak ket inted na iti agpadpadagos taripatwem kinunana ken kuana. Ket inton agsubliak bayadak to amin a nagastom. Kinuna nga rod ni Jesus iti panagkunam siya sino kadagiti tallo iti pudno a karuba daydi a tao a sinaneb dagiti tulisan. Daydi na nga asi ken kuana insungbat ti maestro ti lintag. Kinuna ni Jesus inka nga rod ket kastamot ti aramidem. Ni Apo Diyos ti bendisyon iti panakaibasa daydi paset ti nasantuan a surat. Kakabset itinagan ni Apo tayong Hesukristo ti masansan nga panakaawat tayo. Iti sao nga karuba, isu dagijay asidog iti pagtaungan tayo. Wenno asidog ti balay na kada tayo. Ngem iti daytoy a pangarig, iti daytoy a rabi, ipakita ken ipakaamuna
tinanunog akay papanan, ti karuba. Ti karuba kakabsat, isuday jay makaawat, naasi, naayat, at tumulong ken maseknan kadigiti kasasaad, ken kasapulan tayo, iti daytoy apanawan iti pandemya. Ket nasawan asidegman wenno adayo, daydi natulisan ang nagapo ijay Jerusalem, ket agawid ijay Jericho, maysa daytoy nga Hudyo kakabsat, ngem titimulong kenkwana maysa nga Samaritano, saan nga kapuli wenno katribo daytoy timulong kenkwana. Isu nga iparang na daytoy kakabsat, iti daytoy nga rabii nga dagitoy dua sa anda nga agasideg, agad dayuda iti pagtaingan, agad dayuda pay iti rikrik na ken panpanunot, gaputa saan na nga rod nga katribo, saan nga iso ket Hudyo, may sa iso nga Samaritano. Iso nga no kitaon tayo, ket isu pay ti timulong ken kuana. Daydi padi ken Levita, balin na da sursurutan da nga paglintegan, ano sagidan da dayjay nasaktan, ket balin nga makuna nga narugit da. Ngem iti kasapulan kakabsat, ket isu dayjay dagos a panagtulong ta kasapulan na nga dayjay tulong iti dayjay nga tiyempo. Ket dito ay makita tayo nga ibagbak tayo nga daydi padi ken Levita no pay kapada na ida nga Hudyo, saan na ida nga karuba agsipud ta saan da nga tinulungan iti dayjay nga tiyempo no apay met nga tinalyaw dala nga ruden ket tuloy dalatan tinagna handa nga kinatungtong no anya ti mabalin nga itulong da kenkwana no sanda ko mga no basol nga sagidan da dayjay nga tao ket mabalin met nga dumawat da tulong iti sabali kakabsat iti daydi nga panawan. Ti padi ken Levita ditoy ket agpatpada da kakabsat nga agtatrabaho wenno agserserbi iti templo. Dagitoy ket religyoso da nga tattao ngem dumteng iti gundaway ket ken karit iti panagserbi ket nagliklik da kakabsat. Kaya't na nga ipakita ni Apo tayong Hesukristo ditoy nga ti kinreliyoso nga awanan ayat awan mama ay ken serserbina. Ti pudno a panagpamati ket pataudan na iti ayat. Ket dayta nga ayat pataudan na kakabsat iti panagserbi. Ti pudno a panakaammo iti Dios maipakita babaon iti panagayat. Uray pay kadigiti sabsabali. Uray pay kadigiti tao nga sante nga ammo nga makasapol iti tulong. Dito yung paset iti nasantuan na surat, iti umunang Juan kapitulo 4 versikulo 8, ket ibaga na dayjay kakabsat kada tayo iti masapol wenno ti wagas iti panang tulong tayo. Ti tao kunana nga saan na nga ammo ti agayat, saan na nga ammo ti Dios. Ti Dios isot ayat kunana ditoy. Iti surat iti umunang Juan. Isu nga ni Apo Jesus inaramat na dagiti Samaritano nga mangitakder iti kinaimbag. Dagiti Hudyo basit iti panagkitkita da kadagiti Samaritano
gaputa sa balida apuli. Dagiti Samaritano ibilang dagiti Hudyo asaan da nga tao ti Dios. Gapuna lislisyanda dagiti Samaritano. Ngem daytoy a pangarig ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket ipakita na kakabsat iti ayat iti panagserbi daytoy nga Samaritano. Nga ni Apo tayo nga Jesus ipakita na nga kamali iti panangipapan dagiti Hudyo at dagiti Samaritano na imbagda at tao. Manipod iti daytoy ang pangharig binaliktad ni Apo Jesus ti ladawan. Dagiti reliyoso at tao isudat nagkurang. Ket dagiti tao may walin-walin ken awanan boses isudat makatulong. Manipod iti daytoy a pangarig narigat nga rod ti agipapan ken mang tagibasit kadagiti sabsabali. Saan tayo kumang tagibasiten dagiti sabsabali kakabsat. Tadagitoy nga tattao ket susagana da nga tumulong ang nyaman nga oras. Adu dagiti makunang reliyoso ngem awan iti ayat iti panagserbi kadakwada. Nga uray pay iti pagrup tayo adakes sa tao at dalata kinaimbag kenkwana. Adda ti maysa nga na ebanghelyoan mi ti sao ti Apo ditoy nga nagapo iti pagbaludan ket niya sideg mi ti sao iti Dios kenkwana ket nagbalbaliw iso na kakabsat. Dayjay istorya na kanya ket adda idi iti kayat na nga takawan nga ina adda sinrek na nga maysa nga pagtaengan iti maysa arabii ngem nakita na dayjay nga babae ket agbasbasa iti Biblia ket mangmangog daytoy nga kabsat tayo dayjay tiwok dayjay babae nga agbasbasa iti Biblia ken agkarkararag isu nga dayjay nga dakes nga plano na ket saan nang intuloy ket dayjay mo tinagrugin iti panagbalbaliw na iti biag ket itan ag ebanghelyo isunan kakabsat ag iwarnak itan iti naimbag a damag ket awan iti pilipilyan na nga tao ket uray awanan isuna ket kayat na iti tumulong latta adda dagiti tattao nga sitgan na dumawat tulong sana ited iti sabali kasta iti adda itan iti puso daytoy nga kabsat tayo nga nabayag nga nagyan iti pagbaludan ngem idi nakaruwar ket kastoy metten iti biag na nagsilnag isuna ken nagserbi isuna iti Apo. Isu nga kakabsat santay ko mga tagibasiten dagitoy nga kabsat tayo nga iti imatang dagiti sabali ket dakes ngem iti puso ket adda iti kinaimbag. Ti Dios laong iti nananay ang makaammo iti tumugal maysa kada tayo. Isu nga kakabsat no datayo ket pudno anamati iti Dios. Sa sagana tayo nga rod nga tumulong kadigiti ang kasapulan iti daytoy nga panawen. Adu dagiti nakakaasi iti daytoy nga tiyempo gapu iti pandemya. Adda dagiti umasideg kada tayo nga agpatulong. Kang ran ditoy naks nagado dagiti tao nga umasideg kada kami nga dumawat iti kaasi. Dumawat laong iti basit nga banag nga isu nga makagatang da iti pangtaraunda. Isu nga iti NACS United Methodist Church ket adda iti maysa nga programa dayjay makunang Meals on Wheels kakabsat. Ket babon daytoy nga programa iti Meals on Wheels ket mapan kami kadagiti lugar nga kasapulan nga mapakan kang ran dagiti ubing. Ket no kayat iti tumulong kakabsat iti daytoy nga programa ket silulukat iti church
nga awatin dagiti tulong yo tapno kasta ket may kantayo iti taraon dagiti awanan. Ni Apo Dios kumay iti may dayaw iti daytoy nga rabi kakabsat. Ket iti daytoy nga gundaway ket wisenda kayo kantaon tayo daytoy nga kanta. Amok ti Dios di naktubaybayan ken amok ti Dios sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos di naktubaybayan. Amok ti Diyos di naktubaybayan. No agbyagap anasantuan inadakes pagpanawan. Amok ti Diyos di nagtubay-bayan. Amok ti Diyos sungbatan nam kararagom. Amok ti Diyos sungbatan nam kararagom. No agbyagap anasantuan inadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan nam kararagom. Kararag tayo naindaklan ken manakabalin nga Diyos agyaman kami itayat mo kada kami iti daytoy nga bulan ket daytoy manen iti mauding aldaw iti Sabado nga impayo mo kada kami. Ket umay manen o Diyos iti baro nga bulan iti Disyembre. Agyaman kami ken kauapo iti inka panangisalakan kada kami iti daytoy nga bulan iti Nobyembre. Iti panangsalaknib mo kada kami o apo manipod iti sakit ken dumapay nga banag. Agyaman kami o apo iti kinaimbag mo ken kinamanagayat mo kada kami. Ket agyaman kami ken o Diyos iti daytoy nga gundaway. Iti ayat nga iso nga impay mo kada kami. When amami nga nasantuan agyaman kami. Iti pangarig may pan iti daytoy nga Samaritano, naimbag at Samaritano. Ket no anyaman dagiti kababulin na o Diyos ket sapay kumatamatulad mi isuna. Agyaman kami gapuna ta pinalagipan na kami iti daytoy nga rabi nga dadagiti pagrebengan mi o Diyos akas anak mo. Ket rebeng mi iti tumulong iti padami nga tao nga agkasapulan. Akas DJ nga tao nga nadangran nga tinulungan DJ nga Samaritano. Ket amami nga nasantuan iti daytoy nga panawen adu dagiti nakakaasing anak mo o Dios adu dagiti agkasapulan iti tulong. Ket sapay kumata iti daytoy nga tiempo ket makaipaay kami iti tulong kadakwada. Ket bendisyonam dagiti anak mo apo nga madama nga tatrabaho iti daytoy nga rabii wenno dagiti anak mo nga ginanada o Dios agyaman kami iti may sangal daw nga iso nga insagot mo kadakwada. Ket dawaten mi kadi o apo itagtutuloy nga panang bendisyon mo iti nasyon mi nga Pilipinas agyaman kami iti panagbaba iti kaso ti COVID. Ket mamati kami o apo nga madanin nga mapukaw daytoy nga virus babaon iti panakabalin mo. Ket agsublimanen iti kinanormal iti biag mi. Agyaman kami o apo iti panangilisim kada kami iti daytoy nga sakit. Ket agyaman kami kadagiti umimbag manipod iti COVID iti daytoy nga rabii. Ket mga nasantuan dawaten mi nga tultuloy mo kadi nga bendisyonan dagiti healthcare workers, dagiti frontliners o apo nga madamang trabaho iti daytoy nga oras. Ilisim o apo isu iti peggad ken sakit ket bendisyonam dagiti pamilyada ket sanda kumamakaptan iti daytoy nga COVID when iti daytoy nga virus. Ket ama nga nasantuan bendisyonam ti gobyerno mi tultuloy kadi iti nasayaat panangipaay kadagiti tulong kadagiti agkasapulan iti daytoy nga panawen. Bendisyonam ti pangulo mi ken dagiti amin nga babaen na mamati kami o Dios isuda dagiti pinilim tapno agserbi ken agserbi iti kadagiti tattao. Ket bendisyonam ti iglesia mi ti United Methodist Church aramatem daytoy nga church nga iglesia apo tapno makatulong met kadagiti agkasapulan. Bendisyonam dagiti leaders mi apo ket agbaymaysa kami kadi
iti nagan mo o Diyos, agmay sa kaming agserbi, ken kababoon, ti panangiwaragawag mi, iti naimbaga damag. Bendisyon namin dagiti anak mga OFW kakabsat, dagiti kabsat ming OFW o apo, ket sapay kuma, ta mayadayuda iti peggad ken saksakit. Ket nagyaman kami ti gundaway, ng isong impay mo kada kami o Diyos, iti dayto nga rabii, dawaten mi o apo, itiin ka nga panang bendisyon kada kami, itiin kami panaginanay, iti dayto nga rabii. Sapay kuma, ta makainan na kami anasayaat. Ket no nyaman, dagiti saksakit ti bagi, maikat daw apo, baboon, itiin kami panaginanay, iti dayto nga rabii. Ket no bigat, makabangon kami, anasayaat, ti salunat mi, katagtultuloy kami, ngagdayaw ken ka. Kaya dagiti ti dawat ken kararagmi, babaon tinagan, ni Apo mi Hesu Kristo, kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesu Kristo, iti daytoy arabii.